Kulo nyaka upheleyo ndivale nge-high note. Haleluya. UNkulunkulu ehamba nam. Haleluya. Unyaka wonke until kuze kuyovala unyaka. Nkosi kaMayisikele bazalwane. Ndiyambonga uThixo wazibonakalisa. Haleluya. Uyazi, sometimes izinto xa senzeka ebomini bakho uzibona uphuma, uye ubone kakuhle ukuthi apho uba ibindim bengasoze ndikwazi uphumela. Nkosi. Kodwa sisandla sikaThixo. Haleluya. Zikhona izinto endidlule kuzo kakhulu kulo nyaka upheleyo. Haleluya. And by now bekufanele uba ndihleli phantsi, andikhonzi ngokukhonza. Haleluya. Uma ndivula kulo nyaka, ndivula nge-high note. Haleluya. Ndibona isandla sikaThixo, bazalwane, uThixo engasuki phezu kwam. Haleluya. Izwe lizama undikhahlela, lindilahlele left, lindilahlele right, but uThixo, ndibona isandla sakhe esingasuki phezu kwempilo yam. Haleluya. Inga singamkhonza uThixo, simbone, bazalwane, ubuthixo bakhe, izinto zilunga, izinto zingalungi. Hayi, inoba ivakala into. Abantu bambona kakuhle uThixo, ubuthixo, xa izinto zilunga. Bangamboni xa zingalungi, kodwa baphumele ngapha kwezinto ezingalunganga, bangaboni uThixo omkhulu. Haleluya. Ndibonga uThixo, abazalwane, ozibonakalisileyo even now. Mamela, ungathi ubunotracer nje kancinci ungena kwam kulo nyaka, ngoba ndisendingenile kulo nyaka, utrace nje kancinci emva kwempilo yam, you'll find that ukuthi there is nothing interesting. Haleluya. Akunanto inikisa umdla, but ngendlela endinejoy ngayo ngaphakathi through i-test endizifumanayo, haleluya, ezibona. Hayi yini, bazalwane, bazalwane, uyakumangaza uThixo. Ukuyibona le nto ukuthi umfile uThixo wena ngaphakathi, kubekho abantu abama phezu kwakho bakuxelela ukuthi ayikho le nto. Haleluya. Uyayibona wena le nto ukuyo and uyayibona le nto, uyayiva le nto uyivayo, but kubekho abantu abama phezu kwakho abakuxelela uba, "Hey, you are wasting your time." Andiqondi unayo le feeling. Haleluya. Hallelujah. Kusuke kuvuka umlilo, bazalwane, ngaphakathi, uqonda ukuthi, hey, uyayiva oyivayo. Ewe baba. Haleluya. Amen. And uyayibona oyibonayo. Because ke bayisikelele. Hallelujah. Sithe uba sendipha ekhaya, pha ekhaya kusuke kwenzeka umhlola. Ndanoba wenzekile nakwezi zindlu, sike kwenzeka umhlola pha. Ndisanda kufika, ngathi bekulindwe mna. Safika kunesicuku sembovane. Haleluya. Ke wazi xa ngelideke afika umntu wendlu, umntu womsi. Haleluya. Ndithi into ndoda, nazi iindwendwe zezakho zam. Oh, andondwa zimbovane ngoku bese kutheni? Haleluya. Hayi, ndicela za kaloku andingombamba mna, nguwe umbamba. Oh, ndithi hayi, xa undinika igunya ke, xhekwazi lam, ndenze ndinoyenza. Haleluya. Okanye ndithethe ndinoyithetha. Wathi, "Hayi, gunya likuwe." Ndithi, "Ungakhubeki, ndiyakucela ungakhubeki, xhekwazi lam, ngoba semdala kumama mos, una-18, 18 years." Ndithi, "Ungakhubeki ke, xhekwazi lam, ndizawuthetha mna nezi ndwendwe zam, ngoba zezam. Ndim umbamba apha, ndim ndedwa mos indoda apha ekhaya." Wathi, "Hayi, thetha, andinangxaki mna, thetha neentwendwe zakho ezi, funeka nenze izinto zalapha." Hayi ke, xa ndinika igunya noko, ndithi xa ndizijonga, ndithi ndiyazi uba ninendlebe, ndiyeva kweli kamoya. I don't care ukuthi kweliphi icala, but what I know is that kuthela uthethwa nani nive. Hallelujah. Andinanto kwenza nani and andinagunya kweli khaya. Mostly sisindisiwe. Lo akangwalapha, uyazitsho yena kuqala uthi akangwalapha, so umntu onegunya apha ndim. Anamkelekanga. Agqiba ndathi ndigqibile ke qhawazi lam soze siphinde zikukhathaza. Naza sigcwele phaa ndithi soze siphinde sithini? Ndigqibile mna. Haleluya. Udlula iintsuku zambini mani. Zenyame. Akwabikho noba ibenye. Inkosi ke bayisikelele. Bazalwane, one ithi iBhayibhile imimoya yonke. Uba umuntu uthi ungumprofeti. I believe ukuthi angayibona into ebonwa ngumoya ongcwele. Because lithi izwi kaThixo yonke imimoya ibe lizibona izinto ezingabonwayo ngeliso lantoni lenyama. But isource yalo moya ivela phi? Haleluya. And uza kuqhubela phi lo moya emva kokuba udiscoverishe izinto uzidiscoverishileyo? Uza kuqhubela phi? So ndinjalo ke. Inkosi ke mayisikelele. Ndiyakholelwa ukuthi abantu abaphantsi ekuthethwa nabo ngabantu abaphilayo abathi bona bayabakholelwa bayabenzela izinto zabo ngoba abantu aba baxhomekeke kwaba bantu baphi bapha phantsi ngoku mna ndohluka ngale nto uba ndixhomekanga kwaba bantu baphantsi ndifanele ukwenzelwe ezam phi ngasentla halleluya ngoba elwam ukholo lungaphi bazalwane Haleluya. So nantsi different yam phakathi kwabantu abakholwayo nabantu abangathini. Inkosi ke mayisikelele. Bona izinto zabo zimele ube zibuye nyhani kule ndawo bakholelwa kuyo and uThixo wabathini abenzele. Nam wam uThixo umele uza. Bazalwane. Iyavakala ndithi. Andinabablame bona because yinkolo yabo and iphaya. Iba buhlungu xa uthi ukholwa wena ube ngapha uphinde ube ngapha umkhombe ngapha nangapha kulapho ibuhlungu khona abazalwane eh. because ngoku wenza amayilo naba mnyani bakholwa nyani phaya ubenza amayilo haleluya uzabenza abayilo funeka icala lakho libe linye ithi ibhayibhile uhayi womzalwane makabe nguhayi uewe womzalwane beyintoni inkosi mayisikelele so ngoku ndingena kulo nyaka abazalwane ndingena the high note haleluya eyokuhamba nothixo wazalwane jonga ihlabathi livuma ihlabathi lingavumi haleluya ingathi anindiyo haleluya ifemeli iyathanda ifemeli ayithandi haleluya bamela zikhona izinto abazalwane apho uthixo angazothandisa ndisho even kum kunezinto mna endizithandayo ukuzenza kodwa kodwa endingenakwazi ukuzenza ngoba ndinalo mntu ndihamba naye bazalwane ah, ah. Abazali amacingo afana siyeke izinto esingazithandi. Uyeke izinto ozithandayo but ezingathandwa nguThixo. Haleluya. Irrespective ukuthi sandikwenze nto le nto but uba uThixo lo angayithandi. Hayi bazalwane ayivakale nithi. Hayi vakale nithi Ngoku kulo nyaka Hey ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane. I don't care ukuthi ungaphela lo nyaka ndingenazo izinto endizinqwenelayo. Kodwa uba ndihamba noThixo kwanele. Haleluya. Ukungasuki kuThixo bazalwane kubalulekile because ndibona ndibona ukusindiseka kwempilo yam ndibona ukusindiswa kwam kwempilo yam ndiselapha akekho umntu ozawusindiswa emgwebeni engekasindiswa kula funeka uzibone ukusindiswa kwakho emgwebeni uselapha nganeno akunawusindiswa emgwebeni uziqonda kakuhle uyazidawutha wena apha nganeno ukuthi uyasinda okanye awusindi uzidawutha apha nganeno kwengcwaba uzidawutha nganeno kwengcwaba ucinga fam uzathi xa ubhubhile usindiseke usindiseka njani uzidawuta nganeno kwengcwaba sikhona akuthiwa sahlelwa zizinto bazalwane sikhona imisteki mntakambani ngesisazibona sesiqaqaleka kuzo halleluya uzibone waye unkulunkulu wayemthanda udavide kungoba wayesithi xa kuthiwe esi sono usenzile David aziguqukele. Asithini? Asiguqukele abuye umva kwezosono. Mba umzalwane ongakwazi uyiguqukela into eronga yenzile. Haleluya. Mba umzalwane ongakwazi ukuyibona into erongo xa kuthwele irongo abe neevesi zokuyimela le nto ibe rayithi kuye because uneevesi nezahluko. Ivesi nesahluko ayimncedi umzalwane uba engenayo umoya ingcwele, ayingeze imncede. Kunezinto bazalwane iBhayibhile engathethanga nothetha ngazo. Haleluya. Kodwa uba umoya ingcwele ukuhlaba kwezi zinto ukuthi le into ayifanele, haleluya, uyasizakala umzalwane, uyahlanguleka umzalwane. Ukuba discipline ke bazalwane oko, ukuba discipline ayifuni ivesi nesahluko. Haleluya. Kodwa ifuna umuntu onendlebe kamoya amamele, then ancedakale through discipline yakhe. Haleluya. Indlobongela zinceda kanjani ezingafuni uba discipline ngokwezwi kaNkulunkulu? Hayi, uthi usithi abekele ivesi nesahluko, uthi usithi abekele ivesi nesahluko, ncame ncame injubaqa yezwi likaThixo le. Haleluya. Awungeze umthini, awungeze umncede uba injubaqa eshumayela. Hayi, ayivakala bazalwane. Uba nguncanyelweni eshumayela, ancanywe umuntu eshumayela, as long bazalwane bade beme. Uyabona omabona kudaba awungeze ukwazi nobacisha tata, neeradio zawungeze ukwazi ubomba indlafini lishumayela pha. Indlobongela leya ayinathixo, nantsi iyashumayela kodwa but ayikancedeki. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele bazalwane. Lixesha lokuthi simkhonze uThixo. Unezinto, awunazinto, haleluya, kubuhlungu empilweni yakho, hayi, kumnandi empilweni, ebhathi ukhonze uThixo bazalwane akanazi conditions, akanazi conditions ukuthi wena ufanele ukumkhonza bhetele xa unezinto okanye umkhonze bhetele. Bazalwane, uThixo akanazo ezo conditions. Ufanele umnqula uThixo ngoba enguThixo. Haleluya. Uba sinixelela i-situation zethu esikuzo ngoku nesiphuma kuzo nesisezawungena kuzo, these are not the final tests bazalwane. Sisezawungena ezintweni ezibuhlungu, sisezawudlula ezintweni ezibuhlungu that people cannot stand. Haleluya. Yona nto ibuhlungu ke ukuthi xa uma phakathi kwabantu, haleluya, bakujonga abantu, bakujonga abantu, akadluli into ethuke lo, akayazi into ethini. Bazalwane, yo, babe zibhalwe ebusweni bezinto izinto edlula kuze. Thixo wami, inebe inene belawuphela ibandla lithi tu. Hayi, mazingabhali. Hayi, belawuphela abazalwane ibandla lithi tu. Awunjalo. Belawuphela lithi tu ibandla uba bezibhalwe ebusweni izinto thina singena kuzo nesidlula kuzo. Belawuphela ibandla lithi tu because i-judgment yenu bingazofana nendlela thina sidlula kuzo. Haleluya. Amen. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. So ndiyambonga thi bazalwane uThixo ukundingenisa nge-high note kulo nyaka. Le nto ichaza ukuthi ndisezawuhlala kuThixo. Amen. Ndingena nge-high note bazalwane. Andiwurhuqa umzimba wam ndiwuse kuNkulunkulu ngoba ufuna ukuya, ndiwurhuqa ungafuni. Haleluya. Ndiwurhuqa ungafuni bazalwane. Andiwurhuqi ndiwuse uNkulunkulu ngoba uyathanda umzimba wam ukuthi mawube phayo. Hayi bazalwane, ndiwenzisa ungafuni because kunento endinomnqophiso kunye nayo, kunendawo endifuna uya kuyo, kunendawo endizaziyo ukuthi ndiyaya kuyo. Inkosi ke mayisikelele. Ndiyabonga kuThixo bazalwane. And ngolwesihlanu sinenye imember phaa endlini efikileyo, a new member. Haleluya. Amen. Ndinomzukulwane number 7 phaa endlini. Hayi, suka madoda. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Ofikileyo ngolwesihlanu. Ndiyabonga uThixo because it was a 10 month umntanam ebulaleka. Haleluya. Hey. Engabeleki. Haleluya. Amen. Sekuthiwa ubotshiwe, kuthethwa izinto. Haleluya. Haleluya. Yabona ke izinto ezithethweyo zinamandla bazalwane. Umuntu azive and abone kusenzeka izinto ezenzekayo. Haleluya. But ke ngoku uThixo wethu wanguThixo. Haleluya. Sathandaza uThixo wanguThixo. Wade wakhululeka ngolwesihlanu. Nkosi kamanisikelele. Siyambonga uThixo. Ngoku ke lixesha lokuthi sihlale bazalwane kuThixo. Sihlale kuThixo, sihlale. Akumnandanga khona uba mnandi. Haleluya. Kodwa sihlelelanga ubumnandi kuThixo. Haleluya. Sihleli ngoba uThixo enguThixo. Usisiqalo, usisiphelo sempilo zethu. Amen. Uzokhonzela ubumnandi, uzawuphinda ushiye msinyane. Hayi uzawushiya msinya. Uzawushiya, uzawushiya. Ngoba kukho amaxesha apho ungazoba mnandi khona. Haleluya. Asiyazi buza uthini. Nkosi ke mayisikelele. Siyabonga.